a la casa, reservar. Casi de todo aquí en lo de atrás. Es lo primero para hacer eso. Eso sí está más fácil, yo pienso. Porque si te queda más con las armas y las vuelves a hacer. Pero una grandota. Voy para allá, para Sinaloa, amigas, y sabe, cabrón. Uno de los dos se van a putear, Bueno, Sinaí no, porque ella es soltera. Ah, sí. ¿Sí? Sí. Aquí sí nomás va a pistear, chingas. Pues la pisteada igualita, a lo mejor estoy echando unos 1000 baros de harina. Ahí bonita. Raimundo al compa Joel de parte de DJ Rojas, reportándose desde Alemania. ¿De cuál se la jugarán? Pero lo malo es que no invitan para la dijeron agua, no sota. Steven Mix, saludos mi negrito Chocorrol. Ceci, saludos Sinaí para las amigas Leti Trejo y Erika Pérez, para todas las banderas de Brooklyn, por ahí con la de corazón de acero de Gillo. Saludos Sibel. Saludos, Sibel. La de, bueno, ¿cuál le dice? Sí. Corazón de acero de Gillo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120,
Échale, ¿qué proyecto traigo tú, Cleto? ¿Qué? ¿Qué proyecto traigo? ¿Usted qué crees? Habla. Mira aquí cómo traigo a Evi. No, voy a subir videos al YouTube, a mi canal. Vas a ser famosillo, güey. Ese es mi mero patrón. Ese es mi mero boss. He's like, Vas a ver el video en... ¿Cuándo iremos a acabar? No, ya lo que esté terminadito, de que las plantas, que esté jalando. Ya mismo. Las puras vistas. Los puros billetones van a llegar a mi cuenta de YouTube. al vato. ¿Quieres ir? Te voy a estudiar. Vamos a los
Bueno, aquí está listo este proyecto. Y nos vamos al otro que sigue. Puente, plantas, escalones, piedra, todo. Todo listo, aquí está. Ahí están los compañeros de trabajo, mírenlo, en el puro face. En el puro face los compas. Otro proyecto terminado. Otro proyecto terminado, sí es cierto. Ahí está la competencia grabando, no hombre, Cleto, hombre. ¿Cómo quedó el proyectillo? Good. Okay. Very good, very good. Fine, fine, fine.